Om, selamat malam. Puji ke nama Tuhan, malam tu sekali agi kitai ulih begempuru segulai walaupun kitai enda segulai enggau secara tubuh kitai tang kitai tetap segulai muji nyembah nama Tuhan. Malam tu inya kitai begempuru inya gempuru sel group kitai. Ku pechaya awakka semua kitai tetap setia aaa begempuru baka ke selalu digaga kitai ba online baka ke digaga kitai malam tu. Sebedau kitai ngepunka gempuru kitai, aram kitai besampi. Kitai nyerahka gempuru kitai tu ngagai Tuhan. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga. Tuhan kami beterima kasih Tuhan ngagai nuan laban kami nemu nuan Tuhan kami nuan raja kami Tuhan malam tu Tuhan kami nyerahka gempuru kami ngagai jari nuan. Kami besampi, Tuhan Yesus, nya awakka Nuan ngiring gempuru kami ari pun sampai ke penembu iya lagi, Tuhan. Tuhan, enti bisi nyema kuasa-kuasa ke enda dipeda kami deka ngachau gempuru kami malam tu, Tuhan, deka ngerebut jaku Nuan dalam pengidup kami. Di dalam nama Nuan Tuhan Yesus kami muru, kami ngikat, kami nganchur kuasa-kuasa nya Tuhan. Tang kami ngundang kuasa Roh Kudus Nuan enggau gempuru kami ari pun sampai ke penembu iya Tuhan. Tuhan ku nyerahka bala menyadi kami enggau aku empu mega Tuhan, kami nyerahka kami ngagai jari Nuan Tuhan. Awakka Nuan Tuhan. Enggau kami ari pun gempuru kami tu sampai ke penembu iya lagi Tuhan. Tuhan enda lama agi Tuhan kami deka ninga ke jaku nuan. Tuhan hamba nuan ti mai jaku nuan Tuhan kami nadai lebih ari menyadi kami ti ninga tang kami sama-sama sebaka di mata nuan Tuhan. Dia alai Tuhan lalai ke hamba nuan di baruh jari nuan Tuhan. Di alai Tuhan, aku nyerahka semua sampi kami tu di dalam nama Nuan, Nuan meh Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen. Menyadi, aram kitai sama enggau aku nya muka Bup Kudus kitai nya di dalam John pasal ketiga ayat satu ngagai ayat kelapan. Aku macha ke kitai, aram kitai sama-sama macha iya. Ayat satu, Bisi siku ari raban orang Parisi ti benama Nikodemus. Iya nya tuai raban bansa Judah. Nyadi, sekali iya datai ngagai Jesus lebuh malam hari. Ku iya nanya Jesus, Kami nemu, Pengajar, nuan tu pengajar ti datai ari Allah Taala. Nadai siku ti ulih ngaga kereja nyelai baka nuan, enti iya enda ditulung Allah Taala. Disaut Jesus, Enggau bendar aku madahka nuan, nadai siku orang ulih meda Perintah Allah Taala enti iya enda diadaka baru. Ku Nikodemus nanya iya, Kati ko orang ti udah besai tuai diadaka baru? Iya tetap enda ulih tama ke dalam perut indai iya baru lalu diadaka kedua kali. Disaut Jesus, Enggau bendar aku madahka kita, nadai siku orang ulih meda Perintah Allah Taala enti iya enda diadaka ulih ai enggau Roh Kudus. Anak ti diadaka mensia iya nya nitihka gaya pengidup mensia ti bedosa, lalu anak ti diadaka Roh Kudus, iya dikembuan Roh Kudus. Anang tekenyit ati ketegal aku ti madahka kita, kita enda tau enda ada baru. Ribut betiup barang endur iya deka. Kita ninga bunyi iya, tang kita enda nemu ari ni penatai iya, lalu kini iya betiup. Baka nya mega. Semua orang ti diadaka Roh Kudus. Nah, nyadi malam tu batang kenang ti dikena kitai begempuru malam tu iya nya pengeraja pesaka orang Kristian. Nama pengeraja pesaka kitai orang Kristian. Kesatu iya nya kitai diadaka baru. Kedua, kitai dikuduska. Ketiga, berekat ari Allah Taala deka diterima kitai diatu tauka deka diterima kitai ila. Kitai udah macha dalam John pasal tiga ayat satu ngagai ayat kelapan tadi, kitai dah macha pasal Yesus seduai Nikodemus. Yesus bejaku enggau Nikodemus, ko iya, Enti orang enda diadaka baru, iya enda ulih meda Perintah Allah Taala. Enti kitai belemati ke randau Yesus seduai Nikodemus ditu, nama kebuah mayuh orang Kristian enda ulih meda Perintah Allah Taala? Nama kebuah? Laban sida iya bedau diadaka baru tauka sida iya nadai Roh Kudus di dalam pengidup sida iya. Ayat enam baka ke udah dibacha kitai iya madah dia au. Ko iya, Anak diadaka mensia iya nya nitihka gaya pengidup mensia ti bedosa, lalu anak diadaka Roh Kudus iya nya dikembuan Roh Kudus. Ba Jeremiah mega, aram kitai enggau aku muka di dalam Jeremiah. Jeremiah pasal keenam ayat 10b, ko iya madah dia, Sida enggai mendingka pesan nuan, nya pesan Tuhan. Sida ngeleseka jaku disebut nuan. Nah, ba ditu orang Israel, sida ngelaban pesan Tuhan. Sida enggai mendingka jaku Tuhan sereta sida ngeleseka ajar Tuhan. Nama kebuah? Nama kebuah sida iya nutup pending sida iya, sida enggai ninga ka jaku Tuhan? Ukai semina sida iya nutup pending sida iya aja, tang sida iya ngelese ke Tuhan. Sida iya ngelese ke jaku Tuhan. Sida iya nutup pending sida iya enggai ninga jaku Tuhan. Nama kebuah menyadi? Laban pengarap rohani sida iya buta. Ukai semina buta tang bengal. Pending sida iya bengal. Nama kebuah pending sida iya bengal? Laban sida iya enggai ninga Tuhan ngajar sida iya. Sida iya nutup pending sida iya. Nya kebuah sida iya buta enggau bengal di dalam pengarap. Nya kebuah sida iya menyadi. Kitai pulai ngagai jaku Tuhan ti udah dibacha kitai di dalam John pasal tiga tadi iya nya ayat 5b iya nya kesatu iya nya diadaka baru ulih ai enggau Roh Kudus. Diadaka baru ulih ai enggau Roh Kudus. Enti pengidup kitai nadai Roh Kudus, kitai enda mereti, kitai enda meretika pengawa Tuhan enti kitai nadai Roh Kudus di dalam pengidup kitai. Ukai semina nadai Roh Kudus di dalam pengidup kitai, enti nadai jaku Tuhan di dalam pengidup kitai, kitai enda nemu, kitai enda ngasai pengawa Tuhan nyadi di dalam pengidup kitai au enti kitai nadai Roh Kudus. Kitai enda ngasai pengawa Tuhan nyadi dalam pengidup kitai. Ukai pengawa Tuhan ukai semina nyadi ba uhh orang bukai, ba pengidup kitai mega pengawa Tuhan ulih nyadi enti kitai nyadi orang ti Muka ati kitai, muka runding kitai, muka mata kitai ninga ka ajar Tuhan. Ti kitai meda dalam ayat lapan ditu au, ayat lapan iya madah, Ribut betiup barang endur iya deka, kita ninga munyi iya tang kita enda nemu ari ni penatai iya lalu kini iya betiup. Baka nya mega semua orang ti diadaka Roh Kudus. Baka nya meh Roh Kudus masuk ke dalam pengidup kitai menyadi. Kitai enda mereti laban Roh Kudus tu baka ribut iya madah di dalam Bup Kudus au. Iya baka ribut, iya betiup. Iya betiup. Baka nya meh pengawa Roh Kudus masuk bekereja di dalam pengidup kitai. Kitai enda mereti nama utai ti nyadi. Kitai enda mereti nama tuju iya. Nyadi tuju iya pengidup kitai ulih diadaka baru ulih kuasa Roh Kudus. Au. Enti kitai bisi Roh Kudus dalam pengidup kitai, kitai ulih ngasaika kuasa Roh Kudus nya bekereja dalam pengidup kitai. Laban kitai nemu nya siti pengawa Tuhan. Au. Nya ukai pengawa mensia tang nya pengawa Tuhan. Tuhan ti bekereja di dalam pengidup kitai. Au. Nyadi reti kitai diadaka baru nya, kesatu nya kitai nesal ati. Kitai nesal ati lalu kitai nerima Tuhan Yesus di dalam pengidup kitai. Au. Kitai madahka Tuhan, Tuhan aku nesal ati. Aku nesal ati nama pengawa aku ti udah enda ngenyenangka ati nuan. Kitai madah ngagai Tuhan, kitai nesal ati au. Lebuh kitai nesal ati enggau pengabis ati kitai, kitai nemu Tuhan nerima kitai. Iya Roh Kudus iya masuk di dalam pengidup kitai lalu iya ngubah ati kitai. Lalu, kitai bulih pengidup ti baru au, iya ke lama nadai agi, tang iya ke baru deka datai. Nya meh pengawa Tuhan. Nya meh pengawa Roh Kudus Tuhan nyadi di dalam pengidup kitai au. Ti kitai meda dalam Ezekiel, aram kitai enggau aku muka di dalam Ezekiel pasal ke 11 ayat 19 enggau ayat ke 20. Munyi tu iya, Ayat 19, Aku deka meri sida ati ti baru ti taluk ka Aku. Aku tau muai ati sida ti kering baka batu, lalu meri sida ati ti idup. Ayat 20, Udah nya baru sida deka nitihka adat Aku, lalu ngasika semua atur Aku. Sida deka nyadi nembiak Aku, lalu Aku ka Allah Taala sida. Nah, di dalam Ezekiel madah, Tuhan deka meri kitai ati ti baru. Ati ti baru, ati ti taluk, ati ti ngasi diberi Tuhan ka kitai. Lalu Iya deka muai ati ti kering sebaka ati batu nya di dalam pengidup kitai. Ti kitai macha dalam Ezekiel pasal ke 11 ayat ke 19 tadi au, iya deka muai ati ti kering baka batu nya lalu ditukar iya ati ti ngasi, ati ti taluk ke Tuhan. Nah, iya madahka kitai iya deka meri kitai pengidup ti baru, ati ti baru, ati ti taluk, ati ti ngasi, nya meh diberi Tuhan ke kitai menyadi au. Diberi Tuhan ke kitai. Awakka kitai idup ukai enggi kitai empu au. Ukai enggi kitai empu tang enggi Tuhan Yesus Kristus. Kitai tu meh Anak Tuhan. Kitai tu meh kaban Tuhan. Kitai tu meh pangan Tuhan. Kitai tu meh sulu ati Tuhan tau. Asuh meh Tuhan ngatur pengidup kitai. Asuh meh Tuhan ngubah pengidup kitai laban kitai nemu Tuhan nya meh Tuhan kitai. Tuhan nya meh Raja kitai. Tuhan kasihka kitai. Tuhan rinduka kitai. Buai meh pengingin ati ti bisi ba kitai au, tang asuh meh peneka Tuhan nya nyadi di dalam pengidup kitai. Asuh meh Roh Kudus Tuhan nya bekereja di dalam pengidup kitai awakka pengarap kitai mansang tuai di dalam Tuhan au. Kedua. Nama pengeraja pesaka orang Kristian? Iya nya kitai dikuduska. Kitai dikuduska. Kitai dikuduska lebuh kitai arapka Tuhan, arapka Yesus Kristus, nerima Iya, dia kitai dikuduska. Pengidup kitai dikuduska Iya lebuh kitai nerima Iya, lebuh kitai ngaku Iya nyadika Juruselamat kitai. Roh Kudus deka bepalan dalam pengidup kitai lalu Tuhan deka nguduska pengidup kitai. Nya meh pemanah Tuhan enggau kitai menyadi. Nya meh pengasih Tuhan ke kitai au. Iya nguduska pengidup kitai au. Dosa kitai ke lama udah diberesi Iya, udah dikudus Iya laban kitai enggi Iya, laban kitai udah ngaku kitai tu meh nembiak Tuhan, anak Tuhan. Aram kitai enggau ku macha dalam satu Peter pasal satu ayat ke 16. Satu Peter pasal satu ayat ke 16, Ko Bup Kudus, Awak ka kita kudus, laban Aku endang kudus. Nah, ditu Tuhan madah. Awak ka kita kudus, ku iya, laban Aku kudus. Tu jaku Tuhan. Iya ngasuh kitai kudus, laban Tuhan Iya kudus. Nah, terang madahka kitai menyadi au dalam di dalam satu Peter pasal satu ayat 16 ditu madah, Awakka kita kudus laban aku endang kudus, ku iya. Ketiga, nama pengeraja pesaka orang Kristian? Berekat. Berekat. Ukai semina berekat ari pengaya ba dunya tu aja menyadi au. Mayuh reti berekat tu. Kekadang kitai ngasai, kekadang kitai mikir berekat tu berekat pengaya aja. Ukai. Reti berekat tu iya mayuh reti. Ukai semina berekat pengaya ba dunya tu aja. Tang berekat tu iya mayuh reti, mayuh tuju. Berekat ti deka diterima kitai ko Tuhan ditu iya nya pengaya di dalam rohani kitai. Iya nya kaya di dalam pengarap. Nya ti ko Tuhan ditu. Nya ka disebut Tuhan nyadi pesaka pengeraja kitai orang Kristian iya nya berekat rohani. Iya nya berekat di dalam pengarap. Nya ko iya ditu au. Iya nya kitai besaum enggau Kristus, kitai besaum enggau iya. Iya nya baka pala enggau tubuh. Nyadi siti, saum nyadi siti. Kitai diselamat mega ulih pengerindu Yesus. Iya dah ngisi ati kitai enggau pengerindu iya enggau Roh Kudus iya. Awakka kitai nemu nya kitai bisi pemaik ti datai ari Tuhan. Kitai bisi pengandal ti datai ari Tuhan. Nama pengandal kitai menyadi? Iya nya kitai andal ati laban kitai udah nerima Yesus Kristus nyadi keselamatan kitai. Iya udah nyelamatka kitai, Iya meh berekat keselamatan ti udah diberi Allah Taala ke kitai. Aram kitai macha ba satu Peter pasal satu ayat lima munyi tu iya, Berekat nya enggi kita, iya ti diintu ulih kuasa Allah Taala. Ulih pengarap, awakka kita tau bulih pengidup ti deka pegari lebuh pengujung dunya. Nah. Nya meh reti pengarap. Nya meh reti berekat menyadi. Berekat nya enggi kita, ku iya. Ke penudi iya, tadi kitai dah belajar nerima berekat ke diatu. Tang, baka ni berekat ditemu, diterima kitai ila iya nya ba pengidup kitai ba menua ti baru, menua ti siti, iya nya menua ti baru disedia Tuhan ke kitai. Nya lebuh maya kitai mati ila menyadi au. Tu uhh berekat. Di di menua ti baru disedia Tuhan ke kitai au. Lebuh maya kitai mati ila. Awakka semengat kitai terus enggau Allah Taala enggau Tuhan sampai ke maya kitai betemu enggau Iya ba menua ti udah disedia Iya ke kitai. Kitai nemu au dunya tu semina menua sementara kitai aja au. Nyadi ba menua ti baru ila kitai deka betemu enggau Tuhan kitai au. Nya meh berekat ti chukup besai diberi Tuhan ke kitai nya ba menua baru ti udah disedia Tuhan ke kitai au. Nya enti kitai macha dalam Isaiah pasal 57 ayat 2 ku enda macha kitai nya nyadika kereja rumah kitai au awakka kitai macha ba rumah kitai empu. Kedua nya lebuh Yesus datai baru au. Lebuh Yesus datai baru, semua orang ke arap diberi iya tubuh ti baru lalu diangkatka iya enggau iya empu au. Iya deka meri kitai tubuh ti baru lalu kitai diangkatka iya sama enggau iya. Ti kitai macha di dalam satu Korin pasal 15 ayat 42 ngagai 54 enti kitai macha ku ngasuh kitai macha ba rumah kitai empu nya nyadi kereja rumah kitai. Nya meh uhh pengeraja pesaka orang Kristian menyadi au. Nya meh pengeraja pesaka kitai orang ti arapka Tuhan, kitai orang ti andalka Tuhan, nya meh pengeraja kitai, nya meh pesaka kitai au. Munyi ke jaku Tuhan ti udah dibacha kitai tadi. Nyadi jaku Tuhan uhh kena aku meransang semua kitai nya naka tu aja taja pun jaku Tuhan nya enda panjai taja pun jaku Tuhan nya enda diterang enggau lebih agi uhh dalam tang kitai minta Roh Kudus Tuhan nya nerang ke dalam ati kitai nerang ke nya di dalam pengidup kitai menyadi. Nyadi nengka tu aja aku meri terima kasih ngagai kitai. Aram kitai besampi au kitai nutup gempuru kitai ngena sampi. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga. Tuhan kami baru udah tembu macha jaku nuan Tuhan. Tuhan kami nemu jaku nuan Tuhan enda ulih diperatika kami enggau runding mensia kami. Enda ulih disebut kami enggau jaku mensia kami, tang kami minta jaku Nuan tetap bekereja di dalam pengidup kami, Tuhan. Kami nemu Tuhan, jaku mensia enda ulih ngidup enda ulih ngubah pengidup kami, tang semina jaku Nuan aja ulih ngubah pengidup kami, Tuhan. Dalai Tuhan malam tu wah ke jaku nuan nya Tuhan bekereja di dalam pengidup kami Tuhan. Kelebih agi wah ke Roh Kudus nuan nya Tuhan bekereja dalam pengidup kami Tuhan. Kami nemu tanpa jaku nuan, tanpa Roh Kudus nuan Tuhan kami nadai bisi reti Tuhan. Tang ketegal jaku nuan Tuhan kami bisi pengidup. Kami bisi pengering, Tuhan. Dia alai Tuhan malam tu. Kami beterima kasih ke jaku Nuan ti udah bejaku ngagai kami Tuhan Yesus. Tuhan awakka jaku Nuan terus bekereja dalam pengidup kami Tuhan. Taja jaku Nuan ngetu tang kami nemu jaku Nuan, Roh Kudus Nuan enda ngetu ngapa Tuhan. Awakka jaku Nuan nya terus ngubah ati runding kami Tuhan. Awakka kami nerima pengeraja pesaka ti udah disediaka Nuan ba pengidup ti deka datai ila, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Glory ke nama Nuan. Kami nyerahka semua sampi kami di dalam nama Nuan, Nuan meh Tuhan enggau Juru Selamat kami. Amen. Ok, terima kasih. Tuhan memberkati kitai semua.